Hello guys, ngay tabuk thang tongo sorok mela nai tini ngay takalai ni sorok mela nai ako ngay chung tabuk thang tongo sorok nai nani ngay norong sorok thang phungnai chung sabo thang norong phungnai chung pura family kaya tongo ngay norong nai tongdi tini sorok bahai ke musa bahai ke bir bose subjak bir mara norong phungnai norong nai tongdi ngay taon baka sunong nai borok phaibika ani chini family rok phaibika nga chung tawara gari nasiknai gari kai thanai abo kesarni rignai kormo kandang kau khani ma kai jotan kesarni gitu bacui kai tong monara kai chung tahu thanai narang phungnai sorok mela thangai hor sanja prai sanjang na nai tongka tabu musi musa bai ako samia tini birmani narong phungni manno seta kono prai khanai jeman sak narong phungnai kendro nai tong tabu mahadev kali musa nai tongo mahadev ko kenai tongdi musa nai kisa tabule pura sanja mabai thanga tabu kali musai tongo nokno khanadi tabu kali ni par musai tongo abule khore ngai mahadev khana thakayo tabu kali khaji ko musai tongo nokno khana ke khorni gasu jemar khani nokno phunglia kendro nai tongli tabu pore mahadev ro phana thakayo nai tongli nokno kasa tabu gai mahadev thaja kendro nai tongdi mahadev tirsu kolai ekdom sate ka lam botu no botu phung chali nai tongdi noro mahadev musamane ke kobar samar ron lagi abanya ni belen horungai hingga tabu ang khasinai haban rono anomalia sorok birmane video sada kendra like khede subscribe khede enjoy khede mane next video hai